Cerita telah dimulakan dengan menunjukkan adegan seorang anak kecil yang tidak mahu menyerahkan satu kunci kepada Muichiro Tokito untuk berlatih dengan sesuatu. Jadi Tanjiro pun telah melihat ada dua orang yang sedang berdebat di situ dan mahu hentikan perlakuan mereka berdua. Namun secara tiba-tiba Muichiro Tokito berikan satu tamparan kepada anak kecil itu dan kerana itu Tanjiro terkejut melihat keadaan itu. Lalu Tanjiro telah menghampiri Tokito dan memegang tangan Tokito sambil berkata, "Hei, apa yang kau lakukan? Lepaskan dia." Tapi Tokito langsung tidak kisah akan Tanjiro dan meminta Tanjiro untuk melepaskan tangannya. Namun Tanjiro tetap tak melepaskan genggamannya terhadap Tokito dan kemudiannya Tokito terus berikan satu tumpukan tepat di perut Tanjiro sehinggakan Tanjiro akhirnya telah rebah. Tokito berkata, "Kau benar-benar lemah. Bagaimana kau mampu menjadi Demon Slayer?" Aku merasa yang ada sesuatu yang aneh dalam kotak itu. Sepertinya ada demon dalam kotak itu. Apa itu ya? Dan terlihat Tokito cuba untuk menyentuh kotak Nezuko. Namun Tanjiro terus menghalang perbuatan Tokito dan berkata, "Hei, jangan sentuh." Lalu Tanjiro cuba memeriksa keadaan anak itu, tapi anak itu menyangka yang Tanjiro cuba mendapatkan kuncinya. Jadi dia pun telah menghalau Tanjiro dan menyuruh Tanjiro pergi jauh dari dirinya. Anak itu berkata, "Aku takkan serahkan kunci ini pada sesiapa pun, walaupun aku akan disiksa, kerana ia sudah hampir rosak." Tokito menjawab, "Apa kau pernah merasakan disiksa? Bahkan aku yakin orang dewasa juga tidak mampu menahannya. Apatah lagi diri kau, si anak kecil yang bodoh. Jadi kalau alat itu rosak sekalipun, buatlah yang baru. Fikirlah sikit, sudah berapa banyak orang yang mati. Inilah yang terjadi jika kau cuba menghalang seorang pillar seperti aku. Waktu untuk aku adalah waktu yang sangat penting. Penempa pedang tidak mampu bertarung dan hanya membuat senjata. Jadi cepat serahkan kunci itu kepada aku. Sedarlah sikit, kau bukan seorang bayi." Lalu secara tiba-tiba sekali lagi Tanjiro menampar tangan Tokito dan berkata, "Ini rasanya salah. Fikirlah perasaan orang lain. Jangan bersikap kejam." Tokito menjawab, "Aku bersikap kejam?" Tanjiro berkata, "Ya, benar. Semua yang kau katakan ada benarnya. Tapi meskipun kau tidak salah, seorang penempa pedang itu memiliki pekerjaan yang sangat penting. Mereka memiliki kemampuan yang hebat walaupun berbeza dengan seorang pemedang. Kerana jujur saja, kalau mereka tidak membuat pedang untuk kita, kita tidak akan mampu melakukan apa-apa. Pemedang dan penempa pedang saling bekerjasama untuk mengalahkan demon. Kita bertarung setiap hari meskipun di tempat yang berbeza." Lalu Tokito berkata, "Maaf, aku tidak punya waktu untuk membicarakan hal yang bodoh ni." Dan terlihat Tokito terus menampar muka Tanjiro sehinggakan Tanjiro pengsan di situ. Tidak lama dari itu, Tanjiro telah sedar kembali. Lalu Tanjiro berkata, "Hei, mana si pilih itu?" Anak itu menjawab, "Oh, aku dah berikan kunci itu kepadanya dan dia langsung pergi." Tanjiro berkata, "Oh begitu, nampaknya kau tidak mempunyai pilihan yang lain." "Yah, aku tidak begitu mengerti apa yang berlaku, jadi aku takkan salahkan kau." Anak itu menjawab, "Oh, tak mengapa. Aku okey sahaja dan senang kerana kau sanggup mempertahankanku walaupun aku tidak mengenali kau sama sekali. Terima kasih banyak-banyak." Tanjiro berkata, Tidak, janganlah berterima kasih dengan aku. Aku sama sekali tidak membantu. Namun sebenarnya kunci itu untuk apa?" Anak itu menjawab, "Itu kunci untuk boneka mekanik." Tanjiro berkata, "Boneka mekanik? Apa itu?" Anak itu berkata, "Ia adalah boneka yang memiliki 108 pergerakan. Kekuatannya mampu melampaui manusia biasa. Jadi itu sebagai boneka latihan." Tanjiro berkata, "Oh, begitu ya. Dia ingin berlatih rupanya." Anak itu berkata, "Tapi boneka itu sudah buruk dan hampir rosak." Lalu tiba-tiba Tanjiro dan anak itu terdengar Tokito sedang berlatih dengan boneka itu. Dan kemudiannya mereka ternampak Tokito sedang bertarung dengan boneka itu dan anak itu berkata, "Itulah ia, boneka itu, Yorichi Zeroshiki." Setelah itu Tanjiro terfikir yang dia memang pernah melihat wajah itu di suatu tempat dan Tanjiro berkata, "Kenapa tangan dia ada 6?" Anak itu berkata, "Oh, sebenarnya boneka itu dibuat dengan meniru gerakan dari seseorang pemedang yang terhebat. Mereka membuatnya memiliki 6 tangan supaya gerakannya akan mirip seperti pemedang terhebat itu." Tanjiro berkata, "Jadi siapa ya pemedang itu? Apa yang dia lakukan?" Anak itu menjawab,
Sebenarnya aku tak tahu dengan detail, tapi dia sudah ada sejak era Sengoku. Lalu Tanjiro terlihat terkejut dan berkata, "Wah, maksud kau umur boneka itu sudah melebihi 300 tahun? Kenapa boneka itu masih tidak rosak?" Anak itu berkata, "Kerana pembuatannya terlalu hebat. Sampaikan tiada seorang pun yang masih belum mencapai tahap itu lagi saat ini. Jadi kalau boneka itu rosak, ia sudah tidak mampu diperbaiki lagi. Ayahku sudah meninggal dan aku tidak mempunyai saudara. Jadi hanya aku yang harus membaikinya. Tapi sayangnya aku tidak mempunyai bakat untuk membaiki pedang dan boneka itu. Namun Tokito itu memang benar-benar menakjubkan. Umurnya sama sepertiku, tapi dia sangat berbakat. Dia mampu mengimbangi bahkan melebihi Zero Shiki." Lalu satu suara telah pun muncul dan berkata, "Ya, tentu saja. Anak itu adalah keturunan dari pengguna Sun Breeding." Dan ternyata suara itu datang dari seekor gagak, dan gagak itu berkata lagi, "Dia itu genius. Dia benar-benar berbeza dengan kamu berdua." Tanjiro berkata, "Hei, gagak Tokito, bukankah Sun Breeding itu adalah breeding yang asli? Jadi dia orang yang hebat dia. Tapi kenapa dia sama sekali tidak menggunakan Sun Breeding?" Lalu gagak itu pun marahlah dengan Tanjiro kerana berkata begitu, dan gagak itu mula menyerang Tanjiro. Lalu Tanjiro juga berkata yang dia pernah bermimpi tentang pemedang itu. Gagak itu menjawab, "Hei, apa kau benar-benar bodoh? Kau bukannya kenal pun siapa pemenang itu, sedangkan dia hidup sejak zaman Sengoku. Apakah kau setua itu?" Setelah itu Tanjiro hanya terdiam, namun anak itu menjelaskan yang mungkin itu adalah ingatan yang diwariskan, di mana di desa ini juga ada perkara yang sama, di mana ada juga yang pernah mempunyai ingatan warisan, di mana mereka dapat bermimpi dan melihat orang tua mereka menempa pedang dalam mimpi mereka, dan setelah itu mereka dapat belajar dari mimpi itu. Jadi mungkin perkara yang sama telah terjadi kepada diri kau, di mana mimpi itu datang dari keturunan kau. Tanjiro berkata, "Terima kasih ya. Kau baik sekali. Aku Tanjiro. Siapa nama kau?" Anak itu menjawab, "Nama aku adalah Kotetsu." Kemudian terlihat Tokito berjaya berikan satu serangan yang tepat kepada Zero Shiki dan menyebabkan sedikit kerosakan. Jadi Kotetsu yang melihat keadaan itu pun rasa bersalahlah, dan dia terus melarikan diri dan memanjat satu pokok. Namun Tanjiro cuba mengejarnya dan berjaya mencari Kotetsu. Tanjiro berkata, "Hei Kotetsu, janganlah menyerah. Kau masih punya masa depan. Kau harus bekerja keras dengan lebih baik di masa akan datang. Suatu hari nanti pasti kau akan mampu membaikinya." Kotetsu menjawab, Tidak, aku tak akan mampu. Aku orang yang sangat menyedihkan. Semuanya akan berakhir di sini kerana aku." Lalu Tanjiro berikan kata-kata semangat kepada Kotetsu. Tanjiro berkata, "Jika kau tidak mampu lakukannya, mungkin orang lain boleh melakukannya. Tapi kau perlulah berusaha terlebih dahulu supaya kau dapat wariskannya kepada generasi kau. Meskipun kau tidak mampu, mungkin anak ataupun cucu kau akan berjaya suatu saat nanti. Aku juga sangat ingin mengalahkan Kibutsuji Muzan dan menyelamatkan adikku yang telah menjadi demon. Walaupun mungkin sahaja aku akan mati, tapi aku yakin akan ada yang akan membantu aku, seperti aku kalahkan Upper Moon yang ke-6 sebelum ni, di mana aku telah bekerjasama dengan pillar yang lain untuk mengalahkan Upper Moon yang ke-6. Mari berjuang bersama Kotetsu, janganlah menyerah." Kotetsu menjawab, "Aku tidak ingin melihat boneka itu hancur, tapi sekarang aku harus kuat dan aku perlu kuatkan mentalku." Kemudian Kotetsu dah terlihat semangat kembali dan telah memberitahu yang umurnya adalah 10 tahun. Dan terlihat setelah itu Tokito berjalan di tepi mereka yang menandakan latihannya telah pun selesai. Dan Tokito juga telah mengambil satu pedang dari Zero Shiki kerana pedangnya telah rosak. Kemudian Kotetsu terus berlari ke Zero Shiki untuk melihat keadaannya. Dan Tanjiro juga mengikut pergerakan Kotetsu, dan apabila Tanjiro melihat Kotetsu dari belakang, pada saat itu juga hujan telah pun turun dengan lebatnya. Tanjiro mendekati Kotetsu dan berkata, "Setidaknya kita pastikan yang boneka ini masih mampu bergerak." Dan Tanjiro pun cubalah mengangkat dan mendirikan Zero Shiki, dan terlihat Zero Shiki tetap tidak bergerak. Namun secara tiba-tiba Zero Shiki telah menggerakkan kesemua pedangnya, dan Tanjiro berkata, "Bagus Kotetsu, boneka itu masih bergerak." Kotetsu berkata, "Ya Tanjiro, sekarang kau berlatihlah. Aku mohon Tanjiro,
Jadilah semakin kuat melebihi sampah yang kurang ajar itu. Aku akan membantu kau dengan kemampuanku. Jadi Tanjiro pun tak sangkalah yang perkara tersebut akan dikatakan oleh Kotetsu. Dan Tanjiro telah menunjukkan reaksi yang terdiam melihat ke arah Kotetsu. Dan tamat untuk Demon Slayer season yang ketiga, episod yang kedua. Akhir kata, saya Bro Aiman. Thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.